Amah cu a lo khuhtu, humhimtu le runsuaktu a si. Nitin Manna, 2021, March ni 2, tlawngkai ni hnih. Khuh, humhim, runsuak. Sun ah na lamzin hmuhtu dingah mero zual in Bawipa cu an hmaiah a feh. Zan a si tikah tleunak pe dingah le a sun a zan ih an feh theinak dingah meisa zual in Bawipa cu an hmaiah a feh. Suahlannak bung 13 cang 21. Israel mi pawl ramcar ih an feh rero lai ah Pathian in sun ah mero zual in siseh, zan ah mero zual in siseh, an hmaiah feh in a hruai hai. Sun ah Pathian cu mero zualpi vekin a pharh aw ih a khuh hai tikah a minung pawl niling in a siatsuah lo, daihnem tangah an um thei. Tuni ah nang tla Pathian ih humhimnak hnuai ah niling ih siatsuah lo, Saam number 121, siarnak 3 ihsin 8, le hremnak le ṭihphannak sungah dingnak le ṭhatnak in caktermi nan si ve thei. Isaiah bung 54 cang 14. Zan ah Pathian in meisa zualpi vekin lam a hruai tikah a minung pawl cu khuasik loin tleunak tangah himdam tein an feh thei. Tuni ah nang tla Pathian thawn nan feh tlang a si le thimnak in a lo siatsuah thei lo ding. Pathian ṭongkam in nannih cu nan zate in tleunak sung ummi nan si, sun minung nan si, thimnak sungmi nan si lo, zan ih minung khal nan si lo in ti. Kuatkhat Tesalon bung 5 cang 5. Zan ih ṭihphan ding tla na phang lo ding ih sun ih cankiang khal na ṭih lo ding. Ziangahtile Bawipa in a lo kilhim ringring ding. Saam number 91, siarnak 5 ihsin 6. Israel mi pawl in vanlam ih mero zual le meisa zual lawng an zoh ringring bangin tuni ah nang tla na ṭulmi umsun cu zumnak in Jesuh lawng na zoh ding hi a si. Na nunnak ah amai khihhmuhnak na ṭul a si le kumkhua nunnak a neitu Jesuh zoh aw. Johan bung 6 cang 68. Na taksa parah natnak symptom na hmu a si le na damlonak hmuahhmuah a lo phursaktu Jesuh kha zoh aw. Matthai bung 8 cang 17. Israel mi pawl nelrawn ah rul ih a cuk tikah Pathian in Moses hnenah dar rul tuah in ṭhuam parah thlai dingin a fial. Cumi cu cross parah Jesuh in a taksa rori ih thuṭhennak a tuarmi hmuhsaknak a si. Johan bung 3 cang 14. Dar rul a zohtu paoh in damnak an hmu bangin Mipum Siarnak bung 21 cang 9. Zumnak thawn Jesuh a zohtu hmuahhmuah in rundamnak an co ding. Johan bung 3 cang 16. Duhdawtmi rualṭha, Jesuh lawng zoh aw. Amah cu a lo khuhtu, humhimtu le runsuaktu a si. Amen.